גראדע היינט איינער געוויזן אז פאר א יארן אין די שיחה פון שבת פרשת נשא אין הערה 159 ווען דער רבי רעדט וועגן שבת פרשת נשא אין די זמן פון רעוא דכל רעבון איז אין הערה רעדט ער אויך וועגן א מלוה מלכה א סעודתא דדוד מלכא משיחא וואס מען מאכט אין שבת מוצאי שבת קודש פרשת נשא און היינט איז פונקט א יאר פון יעמאלט. דער שטורעם וועט זיין בשעת מ'וועט רעדן וועגן עניינים פון משיח און גאולה, וואס דאס איז דאך דער עיקר'דיגע זאך וואס א חסיד פון רעבן דארף זיך היינט קאכן. מילא וועט מען מכבד זיין די ערשטע זאך דער חוזר ראשי פון רעבן, הרב ר' יואל קאהן. ס'דא זאכן וואס זענען דברים ידועים ומפורסמים, און אף על פי כן איז פון צייט צו צייט דארף מען דאס איבערחזר'ן. גיין זאגן קיינע חידושים ניט, אלץ דברים ידועים ומפורסמים, נאר מען דארף האלטן אין איין רעדן וועגן דערויף, סיי מיט זיך סיי מיט יענעם, און במילא בשעת מען קלייבט זיך צוזאמען ביי א חסידישע מלוה מלכה, ביי א חסידישע מסיבה, דארף מען האלטן אין איין רעדן וועגן די עניינים. איז עס געוועזן א דבר פשוט אז דאס איז היינו הך איין זאך, אז חסידות און די נשיאי החסידות איז זיי וועלן פירן און פירן ביז עס וועט ארויסקומען דער ענין אין וועלט בעולם ממש בגילוי, דאס איז זיין משיח. אשר על כן, נאך איידער מען האט געהערט י' שבט תשי"א דעם מאמר באתי לגני דעם באוואוסטן, איך זאג י' שבט תש"י, ניט י' שבט תשי"א, האבן אלע געוואוסט אז דאס איז אט דער דור וואס וועט יעמאלט זיין ביאת המשיח. אויב ביי אונז קען זיין א ספק וואס וועט זיין שפעטער, האב איך אויסגעזאגט אמאל און איך האב נישט קיין חרטה אויף דערויף און איך זאג עס איצטער נאכאמאל די זעלבע זאך, אז דאס איז אויב ביי אונז קען זיין א ספק אין דערויף, איז דאס ערגער פון עבודה זרה. האט מיר איינער געפרעגט, היתכן, ווי קענסטו זאגן אזא מין זאך? ס'איז דא, ס'איז דא אידן אסאך וואס זענען נישט שייכות צו ליובאוויטש, פרומע אידן זענען שייכות צו ליובאוויטש, און נישט שייכות צו חסידות בכלל, גאר ליטווישע אידן, וואס ווייסן בכלל דעם גאנצן ענין, דעם גאנצן ענין פון גילוי אז משיח איז פארבונדן מיט גילוי החסידות, איז אויב ביי זיי איז אזא מין ספק, זיי גלייבן אין קדמות העולם? איך אוודאי ניט. מען רעדט א איד וואס ווייס יא אז ס'איז פארבונדן מיט חסידות, און ער ווייס אז דער רבי האט געזאגט קלאר אין דעם ערשטן מאמר באתי לגני אז דאס דאס איז דער תפקיד פון דעם נשיא השביעי אז ער וועט פועל'ן למטה בארץ, און ביי אים קען ווערן א ספק, איז דאס איז א ענין פון קדמות העולם. יעצט וועט אימיצער פרעגן א שאלה, מעג מען דאס זאגן הויך? און ס'רעכט אז ס'וועט אריינגיין א ליטווישער איד און וועט עס הערן. איך פארשטיי נישט פארוואס ניט. וועט עס נישט מרחק זיין אידן פון לערנען פרק תניא? אוודאי ניט. פארוואס וועט עס אים נישט מרחק זיין? גאר פשוט. אימיצער וועט פרעגן אזא מין זאך. עס זיצן אידן ליובאוויטשער חסידים און רעדן צווישן זיך אז דער ליובאוויטשער רבי איז דער צדיק הדור, לאמיר ניט רעדן יעצט וועגן משיח. און מיטאמאל קומט אריין א גערער חסיד און הערט אז ליובאוויטשער רבי לערנט תניא, למשל דעם ערשטן פרק תניא, מיט א ביאור אין א שיחה וואס דארטן איז פראנען, איז פראן דרגות פון צדיק שני גמור און צדיק גמור און ווייטער פראן בני עליה, און ווייטער ווי דער רבי לערנט א שיחה וואס ער לייגט צו וצדיק יסוד עולם, דאס איז נאך מער ווי דער ענין פון בני עליה. און זיי ווילן טייטשן אז צדיק יסוד עולם דאס דער רבי. נו וואס דארף מען צומאכן די שול? און טאמער חס ושלום יענער וועט הערן ליובאוויטשער חסידים לערנען אזוי, ס'איז קיין סוד ניט און ניטא וואס צו שעמען זיך, און אלע ווייסן אז ליובאוויטשער חסידים האלטן אז דער רבי איז דער צדיק הדור. מאי כולי האי? און דאס עפעס אימיצן וועט אימיצן מרחק זיין? אוודאי ניט. און מען זיצט, און וואס איז עפעס א סוד אין דערויף? און דאס, דאס, דאס איז בטבע הדברים פסיכאלאגיש, אויסער אלע זאכן, איז דאס קיינעם נישט מרחק. דארף מען זיך מחזק זיין איין מאל און א צווייטע מאל און א דריטע מאל. אין כמה עניינים. קודם כל דארף מען וויסן, יעדער איינער פון אונז דארף לערנען צוואנציג מאל דעם באתי לגני, און וויסן זיין וואס איז דער ענין פון דעם נשיא השביעי. און טאמער א צווייטער איד הערט, ממה רעש. ס'איז נישט געווען קיינמאל די שאלה. נאר וואס דען, מ'האט נישט געקענט וויסן ווען וועט עס זיין. עס קען זיין א מציאות. פון תשי"א ביזל היינט איז שוין דורכגעגאנגען כמה יאר, האט מען געקענט וויסן ס'איז ווען תשי"א, ס'איז תשי"ב, ס'איז תשי"ג, ס'איז תשנ"ב, ס'איז תשס"ב, אדער תשע"ב. דאס איז געווען זיכער איידער דער רבי האט נאך מבשר געווען די גאולה, אז דאס וועט זיין אין דעם דור, וועגן דעם נישטא וואס רעדן. אז דאס וועט זיין ער, איז ניטא וואס צו רעדן. אבער מ'האט זיך געקענט נעמען דערפאר ס'איז נאך דרייסיג יאר. מ'קען דאך נישט וויסן. האט דער רבי אונז געזאגט ניין. יעצט איז געקומען הגיע זמן הגאולה אין דעם העכסטן אופן. דברים פשוטים. אלע געדענקען, פונקט היינט איז געווארן א יאר. פאר א יאר איז געווען די קביעות אזוי ווי היינט, שבת פרשת נשא איז געווען י"ב סיוון, מיטאמאל פארנאכט איז דער רבי ארויסגעגאנגען, געווען אינגאנצן אומגעריכט, קיינער האט נישט געוואוסט, אין מזכירות האט מען געוואוסט, קיינער האט נישט געוואוסט, דער רבי ארויסגעקומען אין שול מיט א קווארט, מיט א האנטוך, און עפעס כמה האט עפעס געמאכט עפעס א מ'איז צו אים צוגעלאפן מיט צו ברענגען חלה, מ'איז געלאפן ברענגען זאלץ, און ס'איז געווען א פארברענג. איך וויל דיר דאס מצייר זיין פאר זיך אליין, איך שטעל זיך פאר אט דעם ציור, פונקט איצטער וועט זיין די זעלבע זאך. מיטאמאל דער רבי אראפקומען אין בית מדרש און מאכן א פארברענגען, און פונקט ווי יעמאלט, און מענטשן אין גאס וועלן לויפן, מ'וועט הערן אוי דער רבי פארברענגט לאמיר לויפן. רבי אראפקומען און מאכן א פארברענגען, און אינמיטן פארברענגען וועט דער רבי זאגן הערט חברה, ס'איז געקומען די צייט מ'וועט גיין יעצט אין ארץ ישראל מ'גייט בויען די בית המקדש. זייער פשוט. דאס דארף מען טראכטן אזוי בפשטות און אזוי דער אמת איז אזוי. 100 פראצענט אז דאס איז דער רבי, און 100% אז דער רבי וועט עס טון און דורכפירן. און נאך א נקודה עיקר פאר די פרעמד, וואס דאס דארף מען אויך נישט פארגעסן און האלטן דאס אין איין געדענקען. אין איינע פון די שיחות, דעם ב' ניסן תשמ"ח, האט דער רבי יעמאלט גערעדט בנוגע דעם ענין פון נשיא המלך. וואס דער פשט דערפון זאל נאר נישט זיין, און וואס די כוונה אין דערויף איז. צי דער פשט אין דערויף איז בכדי אויפמאכן א מלך, אדער דער פשט איז אין גדר פון הכתרה צו אויפמאכן, אנדערע לערנען אזוי, אבער ביי מיר לייגט זיך אנדערש, ביי מיר לייגט זיך דער פשט איז בכדי מיר זאלן דאס מקבל זיין, נישט מען דארף אים אויפמאכן, ער איז. נאר וואס דען בכדי מיר זאלן מקבל זיין. אבער וואס דער פשט זאל נאר נישט זיין, איז לפועל האט דער רבי געזאגט אזוינע אותיות מען זאל מקבל זיין אויף זיך דעם מלכות. דאס אזעלכע אותיות. מען נעמט עס, ליידער נעמט מען דאס נישט ריכטיג דעם ענין. דער רבי האט יעמאלט געזאגט אז שרייען נשיא המלך איז מוסיף בחייו, איז במילא טוט מען עפעס א סגולה. פונקט ווי דא עפעס אזא סגולה, אזא סגולה, איז איינע פון די סגולות שרייען נשיא המלך. מהיכי תיתי, א סגולה א סגולה. דאס איז אבער נישט סתם א סגולה, דאס האט דאך אין זיך א תוכן די ווערטער. וואס דער טייטש שרייען נשיא המלך? דער טייטש שרייען נשיא המלך איז מקבל זיין אויף זיך זיין מלכות, דאס איז דאך דער טייטש. דאס מיינט אין פשוטע ווערטער, בעת מעשה דארף א איד טראכטן אז ער גיט זיך אוועק אויף פאלגן און פאלגן אלס וואס דער רבי זאגט, דאס איז דער טייטש פונעם געשריי. און אזוי ווי מיר דאך יעצט א חסידישע מלוה מלכה, א חסידישע פארברענגען, לאמיר טאקע נעמען, יעדער איינער זאל זיך מעורר זיין, לאמיר זינגען אלע צוזאמען, יחי אדונינו. מורינו ורבינו, מלך המשיח.